Mbiamano murikeito Josephat Hamisi ase oroboti ururu ikiranu abaunchereria korwa ase chiro ya Keroka yo toka se wodi ya Rigoma nigo bechoreira baraibabo ase sector au barach kobara ase obunchereria bwabo okwana chingaki amarieta bakorari waritkoria rero nigo bali bachorwa bagani kobwaterana eryo gokinya obunchereria chingaki echiboigo nigo omo MCA bwe wodi ya Rigoma Nyambega Gisesa areira yo gochia kobasira abaunchereria abo muri keito Job Manki na Manki abonchereria kurwa ase chiro ya Keroka egotoka ewodi ya Rigoma county Nyamira nigo babete bagochora abarai barachiko bara ase ntunda yende yoborai. Mwakilishi wa youth mfanyabiashara mjue hivyo ni Jared Bagaka, wale ambao ni wajua kali ni Wesley Nyandwaro. Abaraya babete bagochorwa ase birengo ao nigo barachi gotenenera emeroberio ase chireyo. Sasa hawa wanasimamia zile sectors because hatuwezi waja grupu moja ichagulie wengine wawakilishi. Ekamati enene yabeteke gochorwa ekorokwa executive committee nigo erachikora uno Munyakerogo Ronald Apima na barai bande. Chairman walichagua Ronald Apima, vice yake ni Irene Omwenga. Secretary wakachagua Ronald Mugaka, vice secretary ni Wesley Momanyi kwa sababu hakukuwa na umama. Treasurer akawa ni Gladys Wamboka Omwenga. Alafu kwa hiyo committee kwa hiyo executive kuna mwakilishi wa sub county Omunyakerogo Ronald Apima narwa eira gochikobwaterana na barai bande elinde koenekia ekerengo giechire yugia kinire tukakobwaterane tutaligo kawende muna jiana mwese tunabantu bani tumure tukandikara kaye tuya ebuyanere njebye katingo nyara ekamati ebunera tingo bared down na butakoba tukandikara kaye to asama tukale wetu moduna mwote ndotakere kwa municipality. Ensemo ya barai babete bakobu mbasa bokobwaterana na barai babete bakobwa elinde gokinia ekerengo giechire no morai botamenya sai ogochora ntwege ntuko saba bali twaboria tutaira bali babori bataira na abatwairire twese tutoba babisa tojamo egere tubange torosie chiro ya itona omo MCA bwodi ya Rigoma Nyambega Gisesa narwa era gochikobwaterana na barai yabo asara chikobagachira chabisi na boigo kwenekia magenderero abeire asensemeyo. Tunataka hii timu umeingia kwa ofisi aria se kanzo titwali ingechorwa bae wabisi takaba biewa Keroka town lebo kuchoisa ko kiaga tire town useme kama ene ibere tiro operational metari operation ya gatatu niyo kwa gacho korinde ensemo ya baonchereri bande mbate bambabete bagwisaneka nobochori obwo ase bate bambwa bwate obwasioku. Tunataka haki, tuna mwelekeo. We don't have way forward which can assist us. By the way, we need every woman to be free as a molecule. We need to be treated in any sense. Please. Tuake chikure chikosondo ruwaka because ndoje tiseyiga etuaja tojo waka chikura chito ngora togere tojo kuri bintu biti bingao igongo sababu kora anje kenye kibanone se auto none se chinsi kuchirore ina live way ga kendo kigende ko karukere no mawia korwa sensemo ya Keroka egotoka county Nyamira.